ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ជាកមិនមែននិយាយពីរឿងទេទេពួកព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបទៅដល់ពីញាណដែលខុសពីរឿងទេវិញ្ញាណពួកគឺព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបច្បាស់ថាវាពិតប្រាកដជាមានអញ្ចឹងក្នុងអនាគតនោះអានឹងខ្ញុំកណាត់ថាបានឆ្លើយបញ្ហាលោកជាសិរិនដែរនឹងមានគ្រប់ទាំងអស់ណានឹងលោកអំស្រុនមានទេគេថានឹងទេស្អាតពីរឿង นั่นเด่นเนี่ยโยมน่ะมีนอันนั้นคือตกใจไอ้กษัตริย์นะน่ะปัจจุบันนี้ខ្ញុំក្រាន់តែចង់បញ្ជាក់អំពីរឿងបច្ច័នបតិពាក្យថាបច្ច័នបតិហ្នឹងវាមិនមែនជាពុទ្ធទេសុខខ្មែរទេប្រទេសណាដែលអាចឧបសម្បទាពិខុសសង្ឃគឺថាសង្ឃបញ្ញវៈទេ 5 ព្រះអង្គដូចនៅស្រុកខ្មែរយើងឬក៏6 7 អង្គអីឧបសម្បទាអត់ឡើងទេក្នុងមជ្ឈិមប្រទេសអានឹងបាននៅសម្រាប់បច្ច័នប្រទេសស្រុកខ្មែរយើងអីជាដើមហ្នឹងណាហើយនៅក្នុងសេចក្តីហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ជាកមពីសត្វមរឹកនេះដែលទៅចុះផឹកទឹកទៅវាជន់អាមាត់ស្រះអីហ្នឹងក៏អត់ល្អទៅល្អកដាលទេណោះហ្នឹងគឺព្រះអង្គបញ្ជាក់ថាមជ្ឈិមប្រទេសនៅប្រទេសឥណ្ឌានេះ ដែលកលែងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងហ្នឹងណាទៅជាមានការកកលល្អធួររបស់សពបរោះយើងឃើញជាក់ស្ដែងដោយសពថ្ងៃទៀតឃើញជាក់ស្ដែងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងគឺត្រូវពីអ្នកសាបសូនទៅក្នុងពុទ្ធសករាជ 1700 ទៀតគឺហូតមកមានការគ្រប់គ្រងដោយលទ្ធិសាសនាដទៃណាជួនបរទេសដែលមកគ្រប់គ្រងហ្នឹងអស់ច្រើនណាស់ អូនមកដល់ពុទ្ធសករាជ2290ក៏5 ហើយមកត្រូវអង់គ្លេសនឹងមកគ្រប់គ្រងប្រទេសឥណ្ឌានឹងទៀតហូតដល់មកពុទ្ធសករាជ2900កៅសិបនេះទៅបានប្រមាណ50ឆ្នាំជាងតែឯករាជ្យឥណ្ឌានឹងគឺមានការសាបសូននៅពុទ្ធសាសនាប៉ុន្តែមានការរីកចម្រើនដូចជានៅប្រទេសសេរីលង្កាអីហ្នឹងបច្ច័នប្រទេសហ្នឹងមានការរីកចម្រើនស្រុកខ្មែរយើងសុវណ្ណភូមិអីទាំងអស់ហ្នឹងមានការរីកចម្រើនហើយមានព្រះបរមសេរីរិទ្ធិធាត គឺថាគួរយើងជ្រះថ្លារីករាយសម្រាប់ប្រទេសខ្មែរយើងជាដើមនឹងដែលមានកម្ពីប្រត្រៃបីដកមានប្រពោទីព្រឹករីករាយជ្រះថ្លាទៅដោយគុណធម៌មានពុទ្ធសាសនាមានធម៌សប្បុរសក្នុងការដែលយើងមានកម្ពីប្រត្រៃបីដកជាបឋមចេតិយអាចប្រព្រឹត្តបរិបត្តិដោយសិលសមាធិបញ្ញាទោះជាយើងអាចក្រអីយ៉ាងណាប៉ុន្តែយើងមិនក្រនៅគុណធម៌ទេដោយសទ្ធា ដោយសិលជាដើមនឹងមិនក្រទេដោយគុណធម៌នឹងអាចដើម្បីយើងបានសេចក្តីសុខតាមផ្លូវចិត្តមានតម្លៃដល់ក្រៃលែងដែលយើងបានប្រពុតធ្វើផ្សងជារតនៈនឹងទៅតាមដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជាកនឹងគឺឃើញពិតប្រាកដហើយក្នុងរឿងផ្សេងៗទៀតក៏មានដែរណារឿងផ្នែកខ្លះរឿងមិនល្អអីចឹងទៅដែរនឹងក៏មាននៅក្នុងសុបិនរបស់ព្រះជាដល់6យ៉ាងនឹង គឺជាសុបិនដែលសម្រាប់ទៅដោយបុណ្យបារមីរបស់ព្រះជានឹងដែលធ្វើឲ្យមានសុបិនអញ្ចឹងហើយជាការបញ្ជាក់ដល់អនាគតកាលអនាគតពីសម័យព្រះអង្គមកនោះណាហ្នឹងប៉ុណ្្នឹងឯងទេណាហើយចំណែករឿងពុទ្ធជំនាញតាមសិភើអីហ្នឹងគឺមិនមែនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទោះទេអីមកស្រុកខ្មែរទេណាអត់មានទាល់តែសោះទេក្នុងកម្ពីណា ទៀតអញ្ចឹងគេណាគ្រាន់តែសម្ដែងពីរឿងសវណ្ណភូមិអីហ្នឹងមានរឿងតិចតួចតាសវណ្ណភូមិមិនមែនតែខ្មែរយើងទេណាវាមានជ្រោយសវណ្ណភូមិហ្នឹងរួមប្រទេសច្រើនណាស្របថ្ងៃហ្នឹងគ្រាន់តែមានរឿងរ៉ាវអីតិចតួចពីអ្នកជំនួញអីចុះពីឥណ្ឌានឹងមកជាមជ្ឈិមប្រទេសហ្នឹងមកសវណ្ណភូមិអីរត់ទៅទូទានអីមានរឿងរ៉ាវខ្លះៗប៉ុណ្្នឹងឯងហើយក្រោយមកបានមាននៅក្នុងព្រះអតិកថានឹងមានការសម្ដែង ពីការចេញសព្វសាយពុទ្ធសាសនាមកជ្រោយសវណ្ណភូមិនឹងដោយព្រះសោណធេរៈនិងព្រះឧត្តរធេរៈដែលនាំពុទ្ធសាសនាមកសវណ្ណភូមិនឹងតាំងពីពុទ្ធសករាជ 235 បានទៅស្រីលង្កា 266មានតិចតួចណាស់នឹងមិនមានទៅបច្ចុប្បន្នធំដុំក្នុងរឿងនឹងទេចឹងសូមចាស់សំណួរនឹងញាតិញោមបានជ្រាបក្នុងសេចក្តីនឹងទៀតគណា
dân cua tại miền hai phá nơi khnông chi vết tại bao dân tiền này dân trâu đăng thả ông pơ lõ để dân ban phơ hới tiền quần mà nâng ấy cứ chia xịt cái đây là o mũi đây sầm ráp riệp châm chi vết tại bao dân ai ban phơ sá đâu em nay này xịt cái đây là o nâng ấy về mình men chỉ riêng để dân trâu tư đây bắt đuôi vậy vậy khnông không rương đặt tay tay tên không rương đặt tay đôi chun cá dương để cam phật sơn nó đây đua từ lời cam cha để khuôn ai bàn phở hài xuống bấy tên này không rương đại dương chưa cam hoa cho ba đo phật thôn xong cho ba nên có về miền ai tới khóc nơi không rương đằng đại tên rương bọc và cam về ao phao mà chậm nay bết bọc cọt cho ngay đây chỉ phần này khang phao là bọc cam nâng phần tay mà giang tiết không bắt chở bòn nè dương ai cứ cuồng chỉ vứt từ bao dương ở miền dịch đây sốc đau ý khi nông ca nghe bà sĩ chạy tổ nông tiên nông sơ nông phê vật nê khi nông ca sửa cửa khi nông ca à nô cửa khi nông ca áo dạ phê khi nông ca viê chá bà dù mốc sang sẽ gây sốc ấy khuôn ánh bán tiền về mình mênh miên thì sẽ gây sốc toa tại ả sẵn bọn bìa tây tạ tay mà giang nâng thế là hai đầu dương miên sẽ gây tục lầm ba dương chê tè bà đây bà đuôi bà đau ý thả dương khoa bọn dương miên ba bà cam ấy vì việc xong nâng à sẽ gây tục lầm ba tam phơ chết tục tôi mà nói tam phơi chết nướng dân chết để bốc xong tới tha chia phao là bọc ba cam pi về đi nướng miền cao vừa cho làm cho ra được cái nông cam nâng tiền nè rồi hốt đó từ sông bay từ cái nông rừng cao chui nè rồi tây ấy nướng có dân vừa cho làm nông vật quốc địa để sầm đánh vì rừng khluôn ti bưng khluôn sạt lâu của bớt từ tam cam ấy nướng dân ắt chăm bắt chui nè rồi tây nó từ tiền vì miền cao vừa cho làm cái nông ca để dân sạch xa vì rừng cam phao nâng nè đôi chân em chấm bùa sợi dây sọc nè cứ dưng từ sang bao nhiêu năm em bơ cam bạch chữ bòn cái nông tiên mà ha có sao và có đây sau mình nọ nông sơ có miên mà ha có sao và có đây sau mình nọ nông sơ mát thị nông phê vấn đề cùng chặt băng lô phép từ sáng mùa hạ dưng miên sợi dây sọc bàn sắp group dòng ngõ đôi em bơ cam con cha châu cam nô bùa chữ bạch về chết cắt nơi tóc cùng gói cái nông pa nhà group group về miên pa nhà riệp chăm chỉ vật mơ tư khang mốc cái lấy nâng miên chào chăm lui chăm phlon chăm phơ đồ nợ cam nè rớt tế chlát bàn bình chun mà nụ ai sơp tùm nâng đắng bàn đắng hơi quen bị bề chào nâng dạng đàn bánh miên bạch nhá miên vô thì xong nè sẽ cả thì anh khơi thà phơ nâng nằm mau nơi sẽ cái đây tục lùm ba đôi bà cáp xinh xinh có kích chiếc quen bị phơ nâng chôn mà cam nụ bùi chìa bạp bị chết chân tử cứ chiếc quen bằng bì ca cổ rộng tế đại miền ở các trường yết trường ở nát nông ca phổ biến nơi quân ở thôn nô nâng cứ trong vị trí âm pi âm bơ cam nông ca chịu bón nâng ai sang sự đây sốc ở khuôn ảnh tiền về mình men chịu riêng đại dương tư từ chưa phai khang a thị tế nâng niệm mít bằng ca nơi sự đây sốc ở giường nâng ở miền là thị sát na mà phai chân tử an ấy prum lịch khách miết pro miền Nam lực khách chỉ biết ở dân ở lối dân xa một pin chỉ đây là vô chết pin chỉ biết người ban cho ba được mở tiền thì cái đây sóc nâng sầm rạch ban đời ca vô cho chết nâng ngày cái đây sóc nâng sầm rạch ban đời đôi ca nghĩa prasicha tổ vậy vậy đây chia sẻ đây là để dân ban vùng pin cái đồng bạc chuột bòn nâng tiền cứ dân khơi cho ba thật luôn dân đi ấy đại ai xoay rốt thì cái đây sóc ấy luôn dân bàn tiền luôn dân nâng dân miền chùm nưa lên sự đây là nằm mau nơi sự đây sóc ai đó luôn ấy nâng đôi cho nên dân chưa chuyện cho ba cái đồng lương nâng thấy giang tiết miền cao vô khơi thả vậy vậy cả lang đời ảnh ảnh cả lang đời ảnh ảnh đời ọt miền hết ọt miền phải chạy nó có chữ cao vô khó tới vậy vậy có xâm ra cái hết này dân phơi nơi hết đây dịch đây sóc dân phơi nơi hết đây dịch đây chậm ráng đây sóc đây chậm ráng với cao vì hết nâng với chuyện cho ba hành chẳng thể nơi khi nông vật phật sơn nà và ông trung tra sầm đánh trăm tư tờ tám hết hòa lần ấy ơi chưa chuyện lơ ông phơi lõ để luôn dân trời phơi đến đôi tình chuyện bị khang đam hay đến là chụp nuôi để dân chết để chọn ơi nhận được tay ơi sóc dân phơi dịch đây lõ ơi dân cứ dân phơi dịch đây lõ ơi luôn ấy sang nơi dịch đây sóc bao ông phơi cam thì ảnh tiền ơi đo luôn ảnh nàng rừng chùm nứa tờ lơ vậy xin xin tiết nẹ miên bon nẹ miên rất ấy ấy nâng giang na nà na mà chui dân bản thiện nà na từ miên bon chiêng của phật tử xong nà na từ đông ở đông cây lên chiêng thua vì nấy bởi dân mình bạ thì ba tam thua vì nấy nâng mà chui ấy dân bản bởi dân mình chui từ ruột bái vô mà bò thì phốt ao bái ruột mà chui không mặt dân giờ mệt đôi cho nên khi nông dịch đây này cứ ta tham mô hạ vệ ra cái tệ tham mà trả rằng thiện thua rồi mấy người đã xa được nẹ phật tử thua đôi cho nên
Vì ở miền này mà miền bọn ấy đồng bây chùi dương ở đâu chỉ luôn dương để miền bọn chùi luôn dương ấy. Đôi chứ này, nẹ để miền bọn hơi à chùi dương bán cử dương trên nẹ phở bọn năng ấy. Nàng trên nẹ miền sẽ cái đây là ồ. Và bác thăm mất thăm mỹ cả nẹ vô bật thô. Nhiệt nhôm xây bảo năng ná tiền. Đây chỉ nẹ vô bật tham thô năng hào tha chỉ thăm mất. Nè bật thô công chất là cứ thăm mực đặt đây ná. Ở miền mà chùi ở dương bàn ấy. Tôi là thăm mực luôn dương bàn chùi dương bàn. Vô lê dân thế ná. Nè để khai khiêm có răn tài bằng rê bình chịa chỉ cái đây. Nếu khả năng bà nhà hà năng tỉnh hơn cả xã xuôi tiết xong rộp chơi như thế ná. Cô nà xong bật năng chó đào ý. Ở cà phê về lê là mô ôm đâm bay bông pinh đó là bao sát tờ xe. Nè nhật nhôm xây bảo trọng ó. Nâng bán sẽ đáp tỏ từ tiết khi nông về lìa thay sẽ ngày sáu khán sẽ ngày tết nâng đòi về về lìa miền cực quan đến sầm đạp sau ở tết ngày ní là ngày bao sát tờ sờ ngày sóc mình bên sau ở tết bên bên là bao sát tờ sờ nhiệt nhôm có bán chơi mà cũng chả hoặc bà nhớ nâng cứ thà nà hoặc bà nhớ nâng cứ ngày tìm mũi miền miền bon cửa sờ nó tiếng ngày tìm mùi nâng nà nà nè ngày tìm mũi cơ miên mà chả bon nè chả bon bạn rịp chọn tới cơ miên không mà tiền từ hay mà lấy nó ngày tìm pí chật ngày bao sát tờ sớ ngày tìm bay tìm bốn sao là tịch nè dân bạn ở cả sân tên ebra thù dịch nhóm xây bảo trọng ớt ai đâm bây giờ cho chết và phút sát sá bà tịch mà đón tôi tam hôm nay đi ca sát đáp nâng ca sát xa đến xô mời miên bà thua chết tì bấn xô mời bàn rùi phát chạm tục đằng buông bà sát đáy bà thua chết tì bấn xô mạ nô mô tình y xô mạ tục đặc cô nà tên chế bình tỏ tới nơi khả nông thằng ngày xài nế chỉ thằng ngày tì bấy nơi bọn bà nhờ kì chạp bà đám bị thằng ngày bốn rồi tới ngày sau ngày sau nâng bằng hai ngày ngày sau cái vị thị bằng muối để nộp ông lao xin chôn bàn bậc kiên chẳng hạn đó cả nhà quân cha nâng cơ rộp chôn đó nhiều đường ở đây trên nè ban anh chơi mà nâng chế bị xe nè đây vừa chặt tục đã sắp xa tất tù dương nơi nô rợt đỏ rộp bọt bệnh xa mẹ xa mẹ bụt cứ bệnh thô đại miền côn đầm lầy đỏ cây lên nâng thức ngày sẽ nâng có bận to ca xâm lầy bệnh thô nơi về lìa màu bì đất đai nâng chẳng thức ngày nế xem bệnh đá xôm nằm ở sắc ca vài bằng cung chụp bùa bệnh sama samput rồi thô và xong đòi sức đầy cơ rộp cao trái nâng sắp nhai đỡ trái lên xong thoai bằng cung cả nạp cũng mới chả cơ bà ơn miên bà cử chào ạ đi ca vọt bà nhơ vật thom bà răng xoay nè nơi bà đế bà răng bọn bà ôn rồi bà rõ nhật nhôm bột bò đi sát răng răng sẽ đạp rồi thô nâng cơ chưa ca riêng là sẽ đạp nó cứ riêng riêng đập bay ở bàn dừa hay chung ngoài lại nâng giang ná có miền ở cả đập bay nâng xa xùa điện nè của bánh hà bà thô nè chỉ vật bỏ mình được dừng đi tay ở từ điện tam bề về lì ngày tam dục dân sơ lành chỉ vật khom prang tập lục bầm rong tự đời bị chạy buồn dân chia ba sọ ba chỉ cá rư tha chia cờ ho cờ rìa về nắng sầm liệm pe bột khảo ao nắng ngày hà bò rì phô tết bay thì gần này nâng tham cài rộp nâng tầm bay tầm độ bùm rong là dụ chi vật nâng có bàn tay bệt thô nâng chết để tam rụm lực là tam rụm lực mấy ban chết bệt thô nâng chậm bay mau rụm lực mà đạt tướng tham mau bị dường nâng bị chết được lực
thua nó có chui rùm lực có mọi việc lực việc lực việc lực về đây luống để nó là mơ nị mệt mùi xe máy ca xe máy xe máy môn nâng vào ông bàm tra bằng tích nâng ạ môn nâng vào ông tra đang bằng tích nâng vào ông bằng đại bằng đại phía chỉ niệm mẹ để ba năm pi niên chỉ chia ta đã mẹ thụ bài giá nó vào ông chăn ở hỏi vào ông bằng đại phía chỉ niệm nó phải chắc sai tật kìa nà chỉ niệm mệt tha thua được vào ông tra đừng nâng về bình chắc hâm pi chùm nâng ở bảo sát lô cả sai này chết ở bảo sát lô vì tự tâm hôm nay như chỉ cái đây trời ca chỉ cái đây bất na nạp hệ tâm mà ha sama nẹt tí tưng sama đời tâm mà ha ở miền này nó hô rồi hô từ lúc vật thọ bầm non chỉ cái đây trời ca nói thua bỏ ăn cứ bên này biến cầm chặt băng đời tâm mà ha rụm luật tâm mà ha về bình trạch bị sai nằng nằng về chuyện nẹt nằng chuyện chuyện bọc bên này mệt chẳng rút lịch cho tới đó than bùi chuông này tiền tới siết bị cầm phía trên này bay này presama samput cả vợ san thô bậc cao đại kêu bậc cao sáu bao ông môn sụp cẳng cẳng sạch này nó kịp nhẹ này để bậc bồ tát mà ông tiền này cái để mà chuyển lo bây giờ đại ca là này nó lý chi bọc bên này mệt mũi đá cứ bên chị ở trà sát lục nắng cà na bờ presma samput mình bàn tra đằng tế cứ để lụa hôn mà chừng lọ bề nắng trên đào bỏ ông bàn tra đằng bỏ ông sầm đài tới ở sát lục nắng ấy miền nư bột khè đòi khè vẽ đó đến bột khè cứ cạp nhẹ đó nắng thế nên cứ sầm đầu vừa bản nhà nhiên nặng để khơi nhà đây sẽ chặt thô nó sẽ bột thẻ để dựng bàn khơi presma samput có tơ tam rịa nơi nhiên nặng để bàn tra đăng nơi sạch chặt thô nâng nâng miền ca địch luận đòi ao vị chi đòi ni và rần nặng bây giờ hiện thông ở đa đa tây nam ở na bay đi chơi bậc cam huông hai chập chìm bẹ mua máy ca tục chìm mui nâng bàn dịch khăn bậc cam thay chỉ khluôn nâng chè vây vây rồi bọc khluôn ấy nâng sắt để chè riêng đầy lụa nơi nóng à vị trí đào từ presma samput bàn tra và ông chỉ nẹt đạt sạt lộ nà ấy ní mình men chỉ ca đạt sạch lục nâng đòi mình miền giàu chứ nè mình đôi thà dân tu tiên tụm đây lụa sưu chẳng tới về chật phư ấy nâng miền cái telephone mau xuôi đây nó mình chia bị giàu ấy dân nhẹ lại chúng ta có mua mai ấy chẳng đà về ở miền ca nghe tầm khăn ở bây giờ vậy chẳng về ai to chết nâng telephone ấy nâng mình đăng pe về lấy cái đề cái phone ấy chẳng đó bên trái chúng pua ca đặt robot presma samput này bây giờ bị đôi chỉ thay dương đế để con ông tiếc đẹp lớn bị trẻ hãy bỏ ông nhẹ một kế bỏ ông đặt dương rồi mấy ruột tranh bị tiếc đẹp lớn trẻ anh cứ chữ ca đăng để miễn bị giáo cho cây lên đầm bấy chỉ vật vào dương rồi phát bị phơn chết bố cứ đầm bấy ở dương rồi bị tục ban giờ khăn lấy chụp tre để trời phơn chết thì nay bảo ông đăng dương tiền ở rồi chậm bấy ban giờ khăn để trời tục lệ cho nắng đầm bấy ở rồi bấy cái đấy tục ấy cả na bờ dương thôn tròn nâng ca đăng bọc bấy anh nó gọi có chạy tại tu tiên đầm này tới kịch tranh tới mình trời ca sắp đáp mình trời ca lưu thù à mình trời ca sắp xa thiên sốt ấy tê nâng mà ông bị dân thà lụa nâng bị sâu bỏ dân bình tay tôi chỉ dàng nà cả đó bánh dự khăn cứ chết tục bánh dự khăn cứ chết tục
để dương chọc nơi chú mùi bánh dạy khăn và cảm thấy chú khuôn ní nâng kiến vì cái lên chiên kì chạc đôi lùm bênh mà ngay bây rồi lùm bênh nà chạc ổ rồi này chú nằm bây giờ mà xong phút trong đáy chân kì chạc mà bực mà rồi thằng ngày mà rồi vậy mà rồi chạc rồi thằng ngày chân mà chú nằm hay mà chú nằm tiết mà rồi chú nằm và sân bờ miên vị thi chạc đôi lùm bênh dạng đi ổ mà rồi chú nằm hơi dân bán trạc đăng sạch chạc thố bố cứ rùm luật sẽ đây bởi căn nơi bánh dự khám bán bố ông xâm đánh thảo thì chạy đó bởi sân bởi miên vị thi được chứ này vị thi để trời rùi phát bị bánh dự khám nha trả đăng sạch chạy thua cứ rùi phí sẽ đây bởi căn bánh dự khám nha rùm luật sẽ đây bởi căn bánh dự khám bán nha trả đăng sạch chạy thua đâu sẽ đây anh chẳng á chén bởi khuyên bánh dự khám dự tốt hết rùm luật sẽ đây bởi căn bán nha nâng bờ sân bờ miền vị thế trả đằng sạch chạ thua được ca chạ đôi lùm pe chấn rồi ngay mà ngay bay rồi lùm pe nhỏ kì chạ mà rồi chấm và nâng cứ ở kì chạ tới là pi pro cá chọc không bao giờ khăn đấy vì miền dịch đây tục nâng chiên à chi ăn nấy chiên kì chạ đôi lùm pe nâng ngày ná khằng ná cá chọc chỉ mui được bao giờ khăn nâng điện vì mình miền để tục không cầm nát mà nuốt này nè điện tục nâng là bao giờ phun thay nâng sắp hiệp vệ chỉ tục ở lẽ cần nạ chắc khổ vì nhiên để cả láng tăng vì bà đệnh chân thị máu chỉ mà nô vì nhiên đến rồi tư đại vì miên vì nhiên chỉ chắc khổ vì nhiên từ tam chắc khổ vì sau từ vì nhiên tam sau tạ vì khen vì nhiên chỉ vào vì nhiên cai vì nhiên mà nô vì nhiên nâng vì nhiên nâng vì nhiên là hả đến vì nhiên là hả nâng tê sơ ma sâm put ông xâm đánh thả đôi chỉ ca chạy đôi lùng bền chẳng vô nó máu nâng niêm mà rụp niêm mà rụp nó có cả miễn bố huy nhiên chưa phải chạy huy nhiên là bạch giá niêm mà rụp bằng hãy đâu về miễn niêm mà rụp vì miễn tục hay chẳng vô niêm mà rụp nó về chịp tiết rồi bọt tục đôi vọt và nhớ nó kia cả lãnh tôi xong màn ông lục quân nữa trăm và mươi và bê lõn miền và khu chợ thì ca chân tới cái lấy nó cái lấy nhập vào phần son chân ai dân nè sẽ đọc này phun mà đánh lột mình ao lột con nơi giờ mày vừa vót gì cái này lột nó phải biết thế anh chàng nào mấy ban giờ khăn nó chỉ phải tiếc rồi bỏ tục chỉ cái lấy tục chỉ cái lấy như đâu chỉ cái lấy chư sắp cướp từng óc nè giờ dân về được quên để sự quan cho chúng bẹ nâng sẽ cái đây sọc tới vì mình ban cũng nát đắng thay chỉ vết chỉ tốt ban giờ khăn nâng chỉ ti thể cho này tốt đừng chẳng tới về miền tốt ấy mình tình tôi tới cao tục rùm chẳng à tốt bình tĩnh mình tôi phơi cài rửa sấy để về mình pin chết chỉ mui cái này là sẽ cái đây lùm ba phơi chết tới tro mặt bàn thèn mau vì mình ban cũng nát đắng nước ban giờ khăn thay chỉ tốt tam bất tre hà rây dạ tra đăng nơi tốt của sạch chạ thì nông ở đây sạch chạ thì muối nó mình nên sọc ở sạch chạ nó tốt của sạch chạ nà nâng tre sa ma sam put nâng phở ông trung đạc dương ở phía trên tì bánh dự khăn nâng chết tục còn ở dưỡng chọp nâng nông bánh dự khăn nâng nâng nông lục nâng về ọt miên vị thi ấy mà chạ đôi đồng pe như ấy đầy sầm đầy mau hay nâng đồng pe ở dương tra đằng sạch chạ thua thế đi còn là sầm đầy bị chia ở khơi thà cá nơi cho bậc cam nông tăng nhiều khăn đấy về mình men chia cá sọc sầu nụ thế để dương nơi để lụa dương ọt nhẹ nô dương thấy mình ở nhà nam mau chạ đôi đồng pe như ấy chân thế nằm chơi chạ tháng năm dương khai trời bạn thấy ai riêng đại dương nơi cho bậc cam nông bang dự khám nè về từ tổ tu nơi cái đại tục thì tu vây vây để pin chết dương nghệ tổ tu tại cao na dương nghệ tổ tu nơi vây vây để pin chết nông lục nếu mình men men tay ở vây để dương pin chết để mình giang này nè vì miền sẽ để xem ra bây giờ to chết nữa nè vì miền chỉ bậc cọt nè dương trai đăng chân bà dương miền thì đây xong coi thằng dương nè tự tú ở nắng mục tại ban tự tú nơi ở vấy đại dương mình phình chật hoàng á vì mình mình không lộn đi sắp tại vấy vấy đại dương phình chật đằng ở thế chân chân trai ta phía rồi lực lại nâng tam để bà ông trông đạt tao sẽ để tự tú rụt nè cứ chạc hậu vì nhiễn ở vấy để tự tú xâm lên cứ sao tự vì nhiễn và phong sơ đạp nó sẽ đây là tu sầm lên nhỉ sao tạo bình nhiên rồi lớp sọc xá lại nó riêng nè đi nội đăng sao tạo bình nhiên tạo tu sầm lên nhỉ vậy là tu khấn khiên bình nhiên
vậy để tu rốt chiêu hà vị nhiễn, vậy để tu pha tập bẹ cứ cài vị nhiễn, pha tập bẹ không xây, mang cái chuyện rừng tuôn tăng cầm rào nhựa nó, tam phơi cài rồi ngay nó, vậy để tu tham mê rắm cứ mình đâu vị nhiễn, nằng sắc xa cái lại nâng riêng cái lại nâng tiền, cái lại nâng ấy để tự sắc xa, sắc xa đầm bay bên này bên, bên này bên nâng đầm bay rồi phật chạm tục sạch khe này bên này mặt tần nào, có nữa. Sắc xa được bên đi bên đầm bay luôn dâng rồi phật chạm tục tiền sắc xa nâng bên nơi cái đông xây là sắc khá chất là sắc khá và nhà sắc khá sắc xa cái lại nâng ở khơi thả xây đây từ tu là rộng cứ về nhiên cả na bật trăm tới về nhiên dạng đi mình mên dâng nhẹ từ tu thế xung bay à rộng nâng chỉ ảm nết tha rộng mình chỉ ti bật thả biệt thả ảm nết tha rộng mình chỉ ti bật thả ạ mà nê pa rộng mình chỉ ti bình chật ạ con ta rộng mình chỉ ti trê ọ ạ vi ya rộng mình chỉ ti sở lạnh tốt chứ à rộng nâng vì mình chỉ ti bật thả dạng na cả đói bên tới vì mình mên dương chỉ nê từ tù vì nhiên từ tù lúc nê còn mà dương chết từ trê ọ vây vây khá nông lột nê nô bởi vì nơi đây thà dương nè từ tu là vây vây nông lột đi dương nè khơi dương nè lư dương nè ban thế mất cả từ tu nơi sự đây tục thì mình vô ấy vì pro dương về mình men men từ bọc bình chặt thì nè bọc lá về to hạt chia sải bọc lá về mình là o tại mà đòn chân trời chúng ngư đâu kia ấy chỉ đam sập cái độc năng nè vậy vậy để nè đất tây của Phật mình ở đây cai đời về cha ấy nắng về mặt đời Phật Phật chẳng về mình men men tây độc bát để dân bình chất rồi hốt nội tế hãy giang tiến cứ ca để nó chọp nó khả năng bình yên năng chọp để đau chuyện đây và cảm năng nè chẳng tới bia bên nơi chọp nông bánh dược khăn đến nè bên nơi chọp nông bánh dược khăn nâng chẳng nè con cha nhật nhôm xây bao tầng ở trong sắc xa riêng sốt cái này nâng đến nè rồi vừa từ lọp tới cái đây phát đa âm vinh để nhầm bàn bình chìa ấy ta chỉ vật nâng về ở tới tam phê về lì lấy rùm lực thua được dương ai cho đáp bàn tầng ở cái này nơi không vô hà và nhạt dây tất sắp ban đường ốc này chỉ cái đường rụng lực để cái đây bà đào mà nó dây bì bê về lìa nó về tầm bê xì dù dù vịt bà dương mật ngay hãy dương bình đất mơ tiền nụ dương cực bà tê cực nó cô trong ốc lơ bị phục lột nâng không tùm nụp bùm rong chỉ vịt nâng đòi phải chạy bốn thay sự cập hiệp nâng ốc giang nè để thay bình đất trong cập hiệp nâng bay khai mà đong rước cập của mui khai mà đong ấy chẳng tới tam ca nạt rồi bỏ lục lục bên nè mình chư ấy cả đó thì tới tru tra bình đất nâng cũng ao về khu pê chẳng nâng trầm trớ ấy tam sự cập hiệp và nam mai ca thay xa sự cập hiệp nâng có vấn đề khi ông có đang để trong bình chia thả dương dân cất từ bì rương thay sọc hiệp tay mà giang lên tờ rứ vì bố chờ mùi khí niên nâng ca được dân băng băng nâng ca thay sọc hiệp đâm bây dân bàn ruột nè bây về lý với cục bông tay si à dụ chì vật dân rồi ngày nâng phong đài chỉ vết là bao dương nếu cứ chỉ chùm nấy rồi bao mặt chỗ được cho nên dương dương không thay ra xa sau cuộc hiệp sắp rút tổng ớ dương không tùm lúc mà rong chỉ vết ní đâm bay ở ban rúa đó tập bê ban rúa chỉ vết nếu vì chỉ chùm nấy rồi bao mặt chỉ rết bên mình bên chỉ vết nâng ban rúa hết rúa rồi bao dương nó tạm đôi cho dương và cam nụ tình tê mên mê tiền cực mơ lại nâng mơ tiền chỉ vật dương đi chia chùm này bằng mặt chậu mềm đường mềm pe na mũi mặt chậu về si bàn tầng ở tôi buông ở crep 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 rồi ngày nè mặt ngày đừng ở tới cứ chỉ vật dương ở mặt ngày á mà dốc tiết ở tới cứ chỉ vật dương ở mà dốc nâng tiết được cho nó dương thay sau cục hiệp nó đầm bay dương rồi còn đầm bay mặt chậu dương kết mới lại nâng mềm nè dương kết khơi nhớ lại nâng tìm phát cứ theo về ở biên soi lại chỉ bao dương đấy tôi chỉ dương khoăm prăng vì nết đọc rùa bê nâng mơ mặt hai mà đong giang na cả đá ơi mơ chẳng
sao bay cái hốt đó từ khu không chăng giang na cả đó tìm phát với ớt ban chỉ bao dưỡng chỉ vật nặng nâng ao dưỡng miệt mà đây cái lại nặng muối ấy mà đây nâng mình toàn đăng thơ ấy cái toàn được cái gì cho bao hình chăng ta dưỡng từ giờ mấy tờ mình thay cho có biết à thế nè bây giờ mà xăm phốt và ông mình bàn bạc đi xài tới đường thay cho có biết thay em từng miền ca riệp chăm tăng ông pi pre vị này lại ông tư thì là đường sọc hiệp nông mặt ta nhiều tá cà qua bà man ấy từng ăn ấy có riệp chăm nông đường sọc hiệp à nam mây